Today I'll be teaching you the first talam, which is called Dhruva talam. Dhruva talam has 14 counts. Hope you remember that the Adi talam had 8 counts. I'll show you the Dhruva talam now. 1, 2, 3, 4. That is 1 lagu. Beat, turn, 1 dhritam. 1, 2, 3, 4. 1 more lagu. 1, 2, 3, 4. 1 more lagu. So Dhruva talam has 3 lagus and 1 dhritam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Dhruva talam has 14 counts. Sari Gama Gari, Sari Gari, Sari Gama. This is one cycle. Re ga ma pa ma ga, re ga ma ga, re ga ma pa. This is the next cycle. So every 14 counts will be one cycle. Now we'll sing the whole thing one stretch. Sari ga ma ga re, sari ga re, sari ga ma re ga ma pa ma ga, re ga ma ga re ga ma pa. Ga ma pa da pa ma, ga ma pa ma, ga ma pa da, ma pa da ni da pa, ma pa da pa, ma pa da ni, pa da ni sa ni da, pa da ni da, pa da ni sa, sa ni da, pa da ni, sa ni da ni, sa ni da pa, ni da pa, ma pa da, ni da pa da, ni da pa ma, da pa ma ga ma pa, da pa ma pa, da pa ma ga, pa ma ga re ga ma, pa ma ga ma, pa ma ga re, ma ga re sa re ga, ma ga re ga, ma ga re sa.